Reprezentante Povu iha Parlamentu Nasionál lamenta ho deklarasaun Ministru Transporte no Komunikasaun ne'ebé deklara iha média katak taxa renovasaun dokumentu ne'e normál hela. Deputadu bankada Fretilin, José da Cruz dehan, ko'alia ne'e fasil, maibé la haree ba realidade moris povu maubere nian. Deputadu ne'e konsidera desizaun ida-ne'e la proteje povu, no la fó prioridade ba preokupasaun povu nian. Nune'e nia parte husu ba governu liuhusi Ministru Transporte no Komunikasaun atu haree fila fali ba desizaun hirak ne'e ba interese povu nian. Akompaña iha média, señór Ministru Transporte Telekomunikasaun nia resposta balu kona-ba taxa ba renovasaun dokumentu ne'e nia dehan normál hela. Ha'u-nia preokupasaun ba povu maubere oan sira ne'ebé mak sente susar iha situasaun ida ne'ebé maka Estadu, governu la konsege proteje sira, maibé señór Ministru dehan fila fali ne'e ema iha Parlamentu maka ko'alia hanesan ne'e. Ba ha'u ne'e triste kuandu membru governu sira la konsiente ba sira-nia juramentu ne'ebé mak sira halo ba sira-nia kargu. Ha'u ko'alia kona-ba povu nia sofrimentu, tanba ha'u-nia juramentu rasik. Ne'ebé mak tenke fó prioridade ba povu nia preokupasaun. Iha situasaun difisil, nasaun hotu-hotu preokupa ho mina nia folin, Timor-Leste mós kona hotu. Mina nia folin ida ke sai karun la halimar. Maibé momentu ida difisil hanesan ne'e, governu hasa'e tan taxa ba renovasaun dokumentu. Depois kuandu ko'alia dehan katak ne'e ema Parlamentu mak ko'alia. Ema Parlamentu nia knaar mak ne'e duni atu kontrola governu nia desizaun ida ke la loos. Tanba saida la loos? Desizaun sira-ne'e mai deside iha Konsellu Ministru. Depois ba Prezidente da Repúblika promulga. Ikus povu mak sente. Depois señór Ministru buka atu halo defende ninia razaun. Ne'e la loos ida. Ne'e knaar lejizladór sira-nia duni atu kontrola desizaun governu nian ne'ebé mak la loos ne'e. Tanba ne'e ha'u husu señór Ministru, iha Konsellu Ministru karik, ko'alia de'it ba señór Ministru Transporte Telekomunikasaun, para atu bele haree, bainhira Parlamentu ko'alia ne'e, la'ós ko'alia ba interese pesoál sira-nian. Ko'alia tanba povu nia interese duni. Ida-ne'e mak ita-nia knaar. Segundu. Hatán ba lamentasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa katak, medida foun ne'e la'ós de'it atu hatama reseitas, maibé atu eduka sosiedade nia responsabilidade, dixiplina no efisiénsia iha tratamentu dokumentu hodi kumpre prazu ne'ebé determina. Regras ne'e introdús ona iha territóriu nasionál, sensibiliza sidadaun sira atu kuidadu ba kontrolu Estadu nian, liuliu ba utilizasaun transporte sira, no resposta husi sidadaun sira pozitivu no obedese ba norma foun ne'e. Señór Deputadu José da Cruz ninian, taxa ba transporte, karreta motór sira-nian ne'ebé ke introduzi dekretu-lei ne'ebé ke entrada em vigor, señór deputadu sira, kuandu prosesu lejizlasaun ida-ne'e nian halo antes krize mina nian akontese iha inísiu tinan ida-ne'e. Elaborasaun, esbosu ne'e, halo konsultas iha baze, observa situasaun ita-nia operadores transportes sira iha territóriu nasionál ne'ebé eziste mais de 20 e tal anos, táksi, mikrolet, anguna sira, ho dixiplina ita-nia operadór sira ba regras rejista karreta sira-ne'e hotu, ne'ebé ita presiza regulariza mais de 20 e tal anos. Entaun, Ministériu Transporte e Komunikasaun introdús medidas ida-ne'e. I resposta iha lei ne'e kuandu entrada em vigor, resposta husi sidadaun sira-nian hatudu sira obedese ba regras ida-ne'e foun. Para labele hein surat hotu mate ona, mate iha sansaun. Se ó demora atu la estensaun ó-nia sapa matríkula, tuir loron ne'ebé nia monu ona, sira bá. Agora rame loos. Iha sentru atendimentu sira-ne'e, ema hotu-hotu bá kuandu ninia surat atu mate. Tanba lakohi atu hetan ida be introdús taxa ida, ó-nia númeru matríkula, lisensa matríkula mate, liu loron ida, liu loron rua. tanba nia presu manis. Mas se ó bá renova antes nia mate, ne'e ninia osan ne'e tuir hela analiza ministériu nian haree ne'e normál hela. Tan ne'e mós ministru temi dehan normál hela. Normál mós tanba resposta sidadaun sira-nian pozitivu ba norma foun ne'ebé introdús depois de mais de 20 e tal anos la regulariza ho di'ak. Ne'e mós problema ida importante loos atu eduka mós ita-nia sosiedade ba ninia responsabilidade. Foti mós dadus husi asidente sira ne'ebé akontese husi transporte públiku sira iha territóriu nasionál. Asidente akontese iha ne'ebé-ne'ebé, motór, karreta, ke sé maka sai sofre ne'e, maka pasajeiru sira ne'ebé utiliza transporte públiku sira. Mós privadu, tanba la iha inspesaun ba estatutu karreta ninian ka motór ninian, utiliza de'it, pois, no fim, afeta ba seguransa pesoál pasajeiru sira-nian, liuliu ba bis, operadór bis, ho anguna sira iha territóriu nasionál tomak. Regras ne'e introdús iha territóriu nasionál tomak atu mós sensibiliza ita-nia sidadaun sira atu kuidadu. Dixiplina ba kontrolu estadu ninian, ba utilizasaun karreta i motór sira. La'ós kestaun atu hatama de'it reseita. Mas edukasaun sívika, husu responsabilidade sidadaun sira. Atu haree mós katak investimentu sira estadu halo ba infraestrutura bázika, estradas i pontes, ba utilizasaun sira-ne'e hotu. Iha duni reseita tama hosi ne'e, mas importante mak ita eduka ita-nia sidadaun sira atu utiliza. Enkuantu DNTT aplika taxa administrativa foun ba transporte sira, hahú iha loron 10 fulan Juñu tinan 2026 ne'e, ho objetivu atu klarifika sistema kobransa taxa, organiza prestasaun servisu, no garante sustentabilidade servisu públiku iha setór transporte nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.